Annabelle valsait jusqu'au tournis. Les masques se mélangeaient autour d'elle, les rires sonnaient faux dans le lointain et le bruit des verres qui s'entrechoquent résonnait dans sa poitrine. La main de l'homme sur sa hanche exerçait une pression presque aussi forte que ses doigts sur sa paume. La musique n'avait pas de fin, les horloges s'étaient arrêtées, mais la salle de bal continuait de tourner, de tourner. Malgré le masque de loup, elle reconnaissait son partenaire, sa démarche, sa carrure, sa voix. Rien ne lui avait échappé. Pourtant, elle n'avait pas refusé son invitation à danser. L'atout de son père, à peine voilé derrière son masque de lion, ne lui avait pas laissé de choix. Elle tournoyait sur le parquet avec leur ennemi, celui qui avait précipité la République dans le chaos, emprisonné sa mère lorsqu'elle l'avait combattu. Il avait été sa chute. Annabelle serait la sienne. Elle l'avait juré. Plus elle dansait, plus elle sentait son corps se briser. Il savait qu'elle ferait tout pour lui nuire. Il tentait de l'intimider. Annabelle redressa la tête et fixa son regard dans le sien. Elle pressa sa main contre son omoplate. Un tac sonore vibra dans l'air. Un tac sonore vibra dans l'air. La grande aiguille de l'horloge comtoise reprenait le cours du temps. La grande aiguille de l'horloge comtoise reprenait le cours du temps. Juliane Duflot tressaillit. Il se reprit bien vite et fit tournoyer sa partenaire. Il sourit sous son masque. Elle pouvait le défier. Cela animerait quelques journées. Cette fille de républicaine pourrait peut-être le surprendre. Il ne sous-estimait pas les yeux noirs derrière le masque blanc, sans expression. Ce seul choix en disait long sur le caractère de cette femme. Le thème du bal imposait le port du masque, mais un masque censé exposer sa véritable personnalité. Le père d'Annabelle avait opté pour un lion, ce qui lui convenait. Sa femme était la lionne qui combattait, lui se prélassait au soleil. Julian devait avouer qu'il n'avait lui-même pas joué à son propre jeu. S'il était un loup, il était alors un solitaire, pas de ceux qui vivent en famille, un paria.